Le temps, support de nos espérances. On lui parle, peu importe notre obédience. Quand le futur s'assombrit, on prie afin qu'il ne soit insensible. Le temps a la même cadence. À nos yeux, il presse le pas, ou il s'illustre par la nonchalance. Il agit souvent sur nous, sans mettre de gants, nous fait sourire et on se croirait à drôle de gag. Le temps, il n'y a pas meilleur enseignant. Nos bêtises du passé sont le plus souvent corrigées au futur, car adolescents, on est tous adeptes des ratures. Alors le temps nous laisse par là quelques éraflures. On ne peut remonter le temps, mais nostalgique, on peut ressasser les histoires d'antan. Il nous contraint à avancer. Grâce à lui, on ne peut que s'améliorer. Il est précieux. On dit d'ailleurs que le temps, c'est de l'argent. C'est dire que le temps ne doit pas nous rendre feignants. Il faut donc l'exploiter, surtout à bon escient. Le temps, symbole du refoulement. Combien de fois a-t-on entendu dire « je n'ai pas le temps ». Apparemment, les plus grands n'ont jamais de temps. C'est dire que l'accès à la grandeur soustrait le temps à d'aucuns. Phénomène insaisissable. On coulisse du passé, présent et futur sans transition. En général, le temps c'est le parrain de nos ambitions, même s'il a souvent rendu certains de nos rêves périssables. Le temps ride les visages. L'amour prend dès lors un coup. Dès cet instant, on veut faire un rétropédalage. Le temps nous arrache des proches. C'est l'assassin le plus innocent. Mais comme réconfort, il nous offre de nouveau à la pioche. Et on s'en contente en sifflotant tout doucement. J'ai cru entendre que le deuxième nom de Dieu, c'est le temps. Les hommes ont l'horloge et Dieu est maître du temps. Le temps des hommes n'est donc pas celui de Dieu et qui veut aller plus vite que le temps devra vite nous dire adieu.